pini nilitum labangso raikom ingleng an akisung pen dak hem nanga chelo lerok abangke nilitum phan sar lokeli em sar mudhuram lekthe sar nilitum phan masap sovet sitame un an ke sar nilitum phan kerap nang pajir dun iglo lasi nilitum nili news lab hoi pen la pen rong isi rub isi mane jirpo jirpi don rap ote muti pen nilitum labangso oso phan koson si ke long lok jima pu nilitum ke claim ke dama hin bidi suri nangki bid angki pidun atum rong asar rub asar atum korte injil la ke claim ke dam rapet atum phantan nili choro padik krim iglo choro par pik iglo nache rab don thega po KSA sar tumta karbilo charli asong KSA tumta alang li tumta un an ke nang bor ipidun lo nangri pidun lo ase alang li tumpen cherap chetu ajoyne phun pen sitami nilitum phun pen si nilitum pu che than chingki pu wai phis sitami alang li tumta un an ke nang bor ipidun se alang li tum hanta choro par pigiglo ke lalo also kopai kemi apen dak hemrit ang tata misen ajoyne si alang li chithur chithar pen sitami alang li hodak bijayawara pen train nang dun lo lasi pu wang bom pini anke alang li chithur chithar pen amek arwak pen boy phisitami hem nang chile lo hemrit ang tar long nang chile lo ilong boy ka chingki kela dak pen kedam hiria huta nilitum chingki dun boy lo apor bangke nilitum ta chilang le delos tami hola kaching koi vek apor bangke 13 tarik ajo 11:40 apor si alang chingkoi lo pusin nilitum birta bang long dun lo lapen pini labang so osu chithur chithar pen hemrit angtar mesen ajoyni pen dak boha anna chele bangke lake bajinar kebra achitim ansi dak boha anang chele lo kelalo nilitum non birta kelong ateng pulote alang li hodak chingkoi det pen alang li la amekar ahud le hejo alang li thur plud lo amat hola auto ta bang kichi ama auto chithabdun thosi hospital an palle lo lapen ahatot bang ke hok lo sikai sita chikun lok le lo wai phisitame alang li hola dak ene amen che tok det pen la hospital long dam det pen nurse atum amek lang lo la si BGP lo bandage fan lo alang li la so phit bang ke nurse tum phan kache than bang ke la pohlo nilitum karjulonga tengte none nurse atum phan ke baido ni ke asam che dam jui po admit melo pusi alang li kache than amasi nili hatot paisa sikai sita we tami asap so we sitami nili phan narab don tha pusi nurse atum si kewang abhara bang nang kelo don iglo da kebang bang nilitum khobor ke longa tengke university ke ba basina che thabdon anpar ke da ilitum bolong komaji hidilangwe tiniali long basun tuk pen ke dagrong asor tum thekdun lok pen ke mane hola areng ke so bang ahir ing tang rak lo aphu ta ke roy lo bindis pan het lo anung anta amek sai delo ekdom mane jinso me anuti mekri jang prop anlo mane akeng ta damun elo amase rong asor tum kopai ke mi pen bas ki sun pen men che tong dun lok amat rong asor bang che than lo tom hang lo amase alang li phan ke tom nang thab don thosi hem ke banik lo chetang te jasmet pet non kis irrigation do nilitum ke chuningri ji bang chuningri thetan lo chuningri nang ikok bo athe nilitum ikhi e data ave lasi la bangso so la an akiso la an areng kiso lo je ekdom অবস্থা se ave pin lo lasi la bangso kerap ke long ji aphan nili chuningri padik remiglo aprangsi karbiang long autonomous council local em sar mudhuram lekthe sar alang li phanta un anpen la bangso nilitum se kachelang ji aphan ne kerap don ji aphan nili chuningri par piglo anparta dak karbiang long autonomous council cem sar dr tuluram ronghang sar alang li phanta un anpen ke la bangso ase kachelang along na cherap don ji phan nili chuningri padik rim iglo